Ib lub hwam no lawv thauj tau li yog 12 hnab nplej nyob rau hauv yom. Nws kuj yog thauj tau ntau kawg kiag thiab. Cov hwam loj xwb nws thiaj thauj tau, yog cov hwam me me ces nws thiaj thauj tsis tau na. Lub hwam no tab tom yuav tawm mus raws li nram ntug dej. Xyoo no lawv cov uas ua teb peg ces ua teb nplej yom, teb nplej ces lawv yeej tau nplej ntau kawg kiag na, ua raws tus dej no puag nraum ub na. Tso rau nej saib xwb na. Tau ntev xyoo kawg kuv tsis tau mus. Lawv ua rau ntawm lub roob toj ntshuv no puag sab nraud lawm yom, cov nplej na. Ces lawv mas thauj raws tus dej, tus dej yog ntws ntawm no los ntws qhov no ua nrad lawm. Lawv tseem tab tom kho ib lub hwam. Dej txheem txheem lawm yuav tau muab nplom rau thaum mus nrhiav hauv dej, dej thiaj tsis txheem, nws thiaj li tsis ua rau lub hwam muaj muaj dej. Xyoo ib yam tej lub no ces dej li dej xwb yom. Ces thaum koj yuav tuaj caij koj yuav tsum muab cov dej no hliv es yawm pov tseg los yog hais tias yuav tsum tau muab nws nplaum dua tshiab kho dua tshiab. Lub hwam no tiv tsis nrov li na. Xyov yog ua cas. Nrov na. Lawv cuab ntses nram no los xwb yom, cuab ntses nram no. Cuab ntses los ces coj los muag. Tub, koj tsis ntshai dej los? Tsis ntshai li. Cas kuv ntshai dej ua luaj li mas. Dej tob tob na. Lub hwam koj leej twg lub os? Xyov. Lawv kuj ua tau ib lub hwam no qhav kawg. Nyob peb lub zos ntshe lub no yog lub loj tshaj plaws xwb yom. Ho dua li cov ces yeej txawb pawg lug li no xwb. Tam sim no qhov no dej tseem los tsis tau loj heev, dej tseem phwj tsis tau loj heev, cov hwam kuj tsis tshua tau ntau heev thiab. Yog lub sij hawm uas dej loj loj thiab phwj tag tej no lawm ces hwam ces ntev pawg lug tej no, tab sis nws yog ib qho uas nyuaj kawg yom. Lub caij dej loj ces yuav tsum tau muab tshem mus rau qhov uas kom dej loj tuaj es nws tsis txhob raus dej na yom. Yuav tau muab tshem li ntawd, yog koj tsis tshem li ntawd ces nws yuav tau raus dej yom, nws tau raus dej ces nws yuav tau tuag mus lawm. Thiab tab sis ho lub sij hawm dej nqig lawm los nws kuj nyuaj ib qho. Dej nqig lawm yog hais tias koj tsis muab cab mus tsau dej ces nws yuav ua rau lub hwam uas ziab tshav ntuj tej ces nws yuav tawg yom, yuav tawg ces koj caij mus nws yeej tsis zoo lawm dab tsi thiab yom. Ces yuav tsum tau muab tshem mus tas li, yuav tsum tau tuaj saib xyuas tas li ua yam li hais tseem saib xyuas tshaj plaws yus tej tsiaj tej txhu tom tshav thiab na.